Doda yi egbeton die. Adagbigble ma vanvan ton. Edo noue wiyan do gbazanto me bitero Jésus Christ sin koma. Do toho la. Egbe a maudo. Mi dagba. Ba dagbigbole mi ton ena de dekla do gbazanto me da pape le bi. Kwa ba do ra santa woni mi mende ba na khode ba mau ma vanvan de da dikko do ko ena se de gbetwe. Mina hando somo 104 verset 1. Dans ainsi woman. Et yulando. Li do tienik pa susunu mau ma vanvan. Mau ma vanvan mau che. A do agbabo e vedile. Nous sakokpo. Nous di ukpo wayi awu adoe. Ami. Bete na kuo. Lobodo agbaza. Yen po wikpo dan le na sihu. Donu mawa. Mina sihu donu akruno. Nu kambia filokpo e. Ba mela no kambia ere la yetome. E no kambia dando ni no mede na sino. Lobana donu akruno. Ko kambia ne le bio edo sinto lokpo. Wonu ado jiro ada papa. Lobana do kunu mawo. Nu me ikpo nuwe no blo akpo. Akoro di donu akruno ahohone. Dona mon katon. E numero gosi an. Amene gosi batosi an li dome. Ene gosi aihame tome. Mino do kuni. Do adagbi bloton. Mino do kuni. Nu nuwe eno blele. Mino do kuni. Nu nuwe eyon. Do lineton. Do jimiton e dagba. Lineton aindo. Ni zemisu. Ni blelu mirinu kon. Mirina wajijame. Mirina fifame. Anahode. Ana tete mauche. Wime no susunu. Me susunu ele. Wa susunu mi. Do Jésus Christ sin come. Do gwonwe mire dion akuno. Wa susunu bazante. Do Jésus sin come. Ana tete. Nu debude inu. Lobonozon. Ba unwa nuo. Do devisa teme. Do kwendo teme. Do azateme. Do ajateme. Do pose tela me. Da gbede mnaton si me ha. Ba no doron do vome akuno. Nous mon coton le wa gbaye sin gbazantie me. Zia da gbigbo to le wa gbaye sin gbazantie me. De Jésus sin comme mi rodade. Ana kruno mauche. Unze gbazantie la to me. Bro nou e drowe akpo gbazantie ko. A da gbigbo to e. Ni de dekla de gbazantie me. A da gbigbo to e. Ni be de gbazantie me. De Jésus sin comme. Ou commentaire me. Je reçois. Bo partager à nos autres. Bo wena no tuela ko. No vituela. Bo abonner kwa den sia no ra santa to no e ho ba ho te ba na mo de ho le koton. Ma usi anda gbi bulu ana de de kla de bazan to me. Do egbe do Jésus sin ko mi ko de. Amen.